Comoriennes, Comoriens, mes chers compatriotes, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La situation chaotique qui prévaut aujourd'hui dans notre jeune nation nous oblige en ce jour à nous adresser à vous avec gravité et responsabilité. Avec gravité, je m'adresse à vous car le chaos minutieusement préparé et installé par le président actuel va frapper encore une fois en emportant au peuple comorien des élections anticipées qui n'avaient aucune raison d'être. C'est ainsi que nous appelons aux consciences comoriennes au rejet de ce scrutin. Deuxièmement, en deuxième lieu, nous appelons le président Azali à assumer ses responsabilités sur le chaos que connaîtra les Comores à l'issue de ce diktat, et à l'issue de ce diktat imposé au peuple comorien. Mais je m'adresse à vous avec responsabilité, car nous appelons le peuple comorien de se soulever comme un seul homme le moment venu que vous connaîtrez dans les jours à venir afin de combattre la dictature. Azali a failli à ses responsabilités d'homme d'État. Il aura mérité son sort et le peuple réinstallera une démocratie durable. Ainsi, les Comores considèrent que ces accords dits de Fomboni sont équitables et permettent aux entités insulaires de s'affirmer de manière égalitaire, ce qui atténue les frustrations de toutes parts. Partant de ce constat démocratique, en ce qu'il émane du peuple dépositaire de la souveraineté, nous ne pouvons que le soutenir et nous l'approprier. En tant que mouvement de démocrates, notre souci premier est d'incarner les aspirations populaires et les inscrire dans notre combat politique qui traduit notre engagement. C'est dans cet esprit que nous considérons que, premièrement, la tournante anjouanaise et mohélienne en 2021 et 2026 sont irréversibles et non négociables. Deuxièmement, il s'agit d'un droit imprescriptible et inaliénable pour les populations anjouanaises et mohéliennes. Nul n'a le droit de remettre en cause des acquis qui ont montré leurs preuves, leur efficacité. Pendant 15 ans de présidence tournante, il n'y a pas eu de coup d'État. Les populations d'Anjouan et de Mohéli refusent le diktat d'un régime qui s'apparente à une démocratie, mais qui n'en est pas une. Il ne suffit pas de répéter à longueur de journée, dans les réunions, dans les cérémonies, qu'on est partisan de la paix et de la stabilité. Il faut aussi le prouver par des actes concrets, des actes forts. Être pacifique, vouloir être stable, ce n'est pas de la théorie. Il faut le montrer et le démontrer sur le terrain par les faits. Face à des citoyens démunis, le régime abat sa répression féroce jusqu'à faire parler les armes. Les armes ont parlé à Mutsamudu et à Ikoni. Des familles innocentes sont endeuillées. Le chef de l'État n'a montré aucun remords. Rien ne le met. Tel est le comportement d'un dictateur aguerri qui n'a qu'un seul objectif, arriver à son but. Nous en sommes conscients du danger que monsieur Azali fait courir à notre pays. C'est une dislocation réelle et définitive. Pour l'éviter, cette dislocation, unissons-nous pour combattre Azali et sa dictature en boycottant cette mascarade d'élection. Pour que vivent les Comores unis, aucun Comorien ne doit accompagner Azali dans son processus de désintégration de l'Union des Comores. Pour préserver notre jeune État, rejetons en bloc le projet farfelu du dictateur, sinon nous le regretterons amèrement et pour toujours. Vive les Comores dans l'unité et pour le combat contre la dictature. Kwezi watukufu wa Komori, nakovendza ha makaulu mashashi nimtafsirieni icommuniqué ini. Kwezi rirongoa pvani harumwa icommuniqué ini amba baanda ya imaha 10 ya Azali aivitsa harumwa yezi, adjirengenedza fetre, aje, aja akadamize iKomori, aitrie harumwa taabu, hahutsaha ntrongo ndzima ndo waihubaki harumwa yezi. Hubaki harumwa yezi, maha ikao amba tsi nde maha avotiwa, be aja abuza isharia mshindzi, afanya amba avotewe, abaki maha 5, atsojua avotewe tsena maha 5. Iyo kaitso mkinishiha. Rirongoa amba itournante lazimu yende Ndzuwani 2021, yende na Mwali 2026. Ini nde sharia mshindzi sha Fomboni, ikao amba shihentsiwa harumwa za accords za Fomboni za 2021. Wasi wantru ikao amba rahashiri, risitwi nde sharia sho, wala karisina shangina. Sharia sha Azali, hatruju, kashisi na roho itsoko yontsi, wala tsi sharia ikao amba rishikubali, wala tsi sharia ikao amba leo sha halali, be sha haramu. Vavo kwezi, hazizo, risimwambia Raisi Azali amba arenge dhwamana zahe, arenge dhwamana zahe, be zitso jao meso, udhwamana nde waye tu, wala kavasi wavili. Na wasi, karitsojua rafunge mihono raruwazi, risijitayarisha. Bavuni mwa wanantsi wa Komori, walio harumwa iKomori, intsi yatru be, walio na hunu Farantsa, riwane na kula namna, ata zintrongo zini simkinishihe, zivote zahe zini sifanyishihe, zivote ikao amba za haramu baisha, pvwa wananyasi wahimi leo, wasizifanya, be wajue amba wasifanya vote za haramu, kasi harumwa ndzia za halali itsoko yontsi, na zizo hatwari, na intsi yatru, ntsi ikao amba wasi, ristariti harumwa misingi ya halali, misingi ya sharia, misingi ya ukamba wanadamu wasistahi sharia. Yo nde isusi yatru, rona amba rahandrisa leo, harumwa misingi ikao amba iwolo tsi misingi ya kwelu, ya dzinya, intsi yatru itsoenda yaidumba harumwa ngama. Vavo kwezi, watukufu, iyo nde mana rimiani wa Komori, mke hashiri na zitrongo mwendo fanyao, mulishe zivote zini msende, msizifanye, muwane, zisifanyishihe. Nde mana leo, ratia harumwa zirezo za Facebook na Messenger, ratia pétition, ikao amba Mouvement des Démocrates Comoriens, nde waijéreo pétition ini, kula mtru alio na maha ya uvote, ajue avote, aenyese amba akubali, au aharaya izivote za haramu zini, ata raipara wanadamu ikao amba wengi nde wajikubali, vavo zifikira zo ritsosaidiwa na mashirika ya wanao na zidhuluma. Mashirika ikao amba wasihafadhi zihaki za ubinadamu, warisaidie idictature ini ikome Komori, insha Allahu Taala, na umbushiriani mwaha mwema, na uvoshelea marahaba iradio ini, radio ikao amba isikwa na wanazijana wa mjini, wala harumwa mji mtukufu wa Mbeni, risiwashukuria, ivo wariva ihawasu ini, rarongoa zi mirongo yatru ini, ikao amba ini mirongo ikao amba risiva muhimu kabisa. Mana mirongo ikao amba nde yatru, nde zo raminio, ikao amba zizi ritsaha, rizifanye nde mshingi wa intsi yatru, mana zini fikira muhimu rizaminio na hurongoa, na leo ralagua pvani. Karitsoja tsena, raitalazuzu, rairongoa malambe. Leo rirongoa imuhimu, na unde umuhimu watru kwezi, ini communiqué ikao amba ritsaha kula Mkomori aikie ari nahane, izo ritso razirongoa leo. Risimwambia Azali, arenge dhwamana zahe, na kula itsojao. Iyo waida itsonga, na wasi karalala, be risiwana, inkondro yandrisa, na inkondro yo ratsopvendza ika nkondro ya mare, na nkondro ya ukamba relewane, be, na kaleo, Azali asibuzudza, ike ya bunduki, kamngwapvendze wa Komoro ndo watsomdjibuo, wamwenyese mba kawakubali, wa ujo warwaria namna inu aendelee. Kwezi watukufu, mwaha mwema, Mwezi Mungu atsonyungo i Komori, na wa Komori, aifanye ntsi ikao amba ya sharia, ntsi ikao amba na yeshi Komori harumwa upvamoja, na yeshi Indzuwani, Mwali, Ingazidja na Imaore kwezi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.